No ta idea ku nos a disidí pa bisa pa notulá, pa bisa ok, e ta bira algu ofisial, pasobra atrobe ta un charla, e ta algu informal, ta algu pa nos por haya sa, pa bisa señalnan kiko tin den pueblo. Pero si sigur ta señal ku nos ta bai tuma mei, pasobra vooral ban bisa esnan ku ta, òf e señalnan ku ta keda bin bèk, no, ku nos ta wak, ey, pero bèrdat tin numeroso persona a keda puntra mesun kos, ke mester esaki sigur ta algu ku, no, si nos ta bisa ku ta manera kasi ta manera un steekproef den diferente bario ku esaki bèrdat ta mustra un bon indikashon ku e ta algu ku nos tin ku sigui pone atenshon riba dje. Dus mi ta kere manera e voorbeeld ku mi a menshoná awor ei, pero asina tin mas ehèmpelnan tambe ku a wòrdu menshoná. Por ehèmpel, últimamente mi ta ripará un trend den kual ku, ora nos tin un lei di AZV ku ta hopi bieu, anto den momento aki no tin ban bisa un forma ku ban bisa siudadano ta bisa mi no ta kontento òf mi no ta satisfecho ku e servisio. Na unda mi por mi por bai keha na AZV? E problema ta lei di AZV no tin un ban bisa un reglamento di keho i e relashon entre siudadano i AZV ta un un entre siudadano i gobièrnu, departamento di gobièrnu. Esei ke men a ménos ku e siudadano tin un desishon formal, ofisial, e úniko kaminda ku ta keda p'e ta bai lar. Ku ta un proseso hopi largo i no nesesariamente tin ekspertisio médiko, hurídiko i no tin otro forma. Ke men no tin ban bisa si un persona laga nos pone tin falta di un huisarts ke men no por haya un spesialista òf un dòkter di kas e no tin otro kaminda di kana sino pa por ehèmpel òf e ta manda un karta pa gobièrnu òf e ta bai social media anto vosiferá. Men no tin un Un kaminda pa kanalisá ban bisa e personanan ku tin un sentido di mi mi kier wòrdu yudá pero unda mi tin ku bai.